Усалданнага госавта инспекция лехеттере болгоюн оголор ден операция чершитнен аргыни һәм баран урулголор бут сопардыры тохтотор она суол сахалын сәретер хоруктах кеһәңи рейдаға таасылар. Рейдаға беге корреспондент эмеһеритта. Улустағы госавта инспекция лехеттере барыкыт тыйлах рейда үз хаясханан бараон сәленетигер оны чугастагын эхлектеринен ытылынна. Улус кенигер таксыбыт састап, бир-бир масыналары тохтотон сопардар бакомтолорун тардар, толкуйга келлерен листовкалар түңэтлер сәрәтилерен ордулар. Кринче он алты халга он айты мүгінен бартығы банқа мүйеге ентін әтті дытыпы бар. Оту кара чағын білдер де қойып, бұлырын қолан күрі болақына бұлырын бұл кәмге он екі дытыпы бар да. Онтын бұл әтті, оны жиі бұл әтті кейлан тұрар, бұлырын он үш. Онтын қомиға ең бұл бір кей өлін тұран тұрар дытыпы түймігер, бұлырын әме бір. Операция кытыбы Тимир Көлөлөх сопардартан соготох керең арнюргена капырына ие кии быытынан сопардарга кастамит этиллибит сәретини өсөтөгүлетер. Үс оголоокпун онту бу крабытын наа постоянно жабыт постоянно ременинаакпит бээм оттун эдер сопарбын мынан баран тон химбии сүбелиемете оголору постоянно ременинаах иджаа жалларыгар. Бу курдук болгоюң оголор операция бир кихетагыли идетигер он агыз бардокол оңолунна. Ол хигар анал кирехилете суах кырагына оларды сылжар икки сопар барды колланна. Анан сопардар бәйі бодатын тардынан солға сирақ дәғ болығы тәрің рабыт. Ольга Шапилева, Петр Аргынов, Саха телевидениеті, Усалдан.